Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 6 23 bulan 8 2025 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Sarawak ngemeratka pekara ngena teknologi moden ba industri pemakai enggau betanam betupi. Tu kena negapka sektor nya ngambil ke ulih meri empas positif ngagai ekonomi menua. Enggau nya Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngasuh pemekuh industri nguasa penemu enggau pengelandik ngena teknologi ti pemadu baru. Meri nilai tambah ngagai hasil ti dikeluarkan sidak. Premier mega ngemeratka pemesai guna ekonomi kitaran hari ti beambil ulih ngena bahan mata baka kelapa sawit enggau hasil te tanam ke bukai ngambil ke diproses jadi produk ti ulih ngenatai ke hasil. Sukut logistik mega deka dipertati ke kenang mansang ke sektor bertanam betupi. Kita nak ngeluar banyak lagi bahan kita, kita ekspor. Sebab dia Air Borneo. Kita dah bincang untuk mempunyai sebuah kapal terbang kargo khas punya Air Borneo untuk mengembangkan semua pengeluaran kita ke pasaran luar. Khususnya Singapura. Sebuah kapal terbang ATR kita convert into cargo. Premier masuk jaku tu lebuh jadi ke Sarawak Agrofest 2025 di Bintulu. Budaya inovasi enggau integriti patut terus dikemerat ke Upis Tanah enggau Survey JTS Sarawak kena nentuka servis seriris enggau ubah jeman serta meri servis ke lurus. Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah kedua perkaranya berguna kena nentuka penyikar pengurusan tanah menua. Semua ini memerlukan proses yang lebih cekap dan mesra pengguna tanpa mengabaikan aspek perundangan. Ke ia kenyau hari tahun 2010, JTS Sarawak mujur nyukat 1.2 juta hektar tanah serta menua enggau 900 ribu hektar udah digazet. Datuk Amar Awang Tengah masuk ke Jakut tu maya pengerami nutup hari inovasi enggau integriti JTS di Kuching. Pengerami tu diguluk kira 500 pengerja pengawal JTS serata Sarawak. Berebak enggau nya, Sapit Menteri Pengatur Kandang Negeri, Pentadbiran Tanah enggau Rampak Menua, Datuk Len Talif Saleh megak ngemerat ke nilai integriti enggau pemeruan rampak menua bak tiap perambu kandang negeri, pentadbiran serta pengeraja asal. Atur tu kena nentu ke sukut bak perkara ekonomi enggau rampak menua di Semelak. Berjakuk mai hari integriti UPS Menteri Pengerja Asal enggau Pemansang Kandang Negeri di Kuching yang madah ke Sarawak amat keras bak pengawak nyagu ke pemeruan rampak menua. Sarawak udah ngerikut ke sekedap pemujur berguna bak sektor kampung, biodiversiti enggau integriti gadung siti hari pemujur tu ianya program mulai ke pemanah kampung ke nyawa di tahun 2019 seriris enggau Kimpian Malaysia Greening. Kelempah harinya sebanyak 50% kandang kampung menua dia tu udah diaku hari Malaysian Timber Certification Scheme enggau tuju nentu ke hasil kayu ke guna kilang tau ke dieksport ianya ari kampung ti diurus ngena cara mampan. Taman Negara Mulu mega udah diiktiraf jadi tapak warisan dunia UNESCO. Sarawak dia tu mega bak pengawak dekan nentu ke Taman Negara Bako enggau Bukit Lambir digazet jadi Asian Heritage Park serta ngulih ke pengiktirafan UNESCO Global Geopark ungkup Sarawak Delta Geopark bak tahun 2026. Klinik Pengerai Tabuan Jaya di Kuching dekat berengkah dibuka ndak lama lagi. Kliniknya di Pelabak Tembuk Penuh dalam bulan 10 tu. Sapit Premier Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian dalam posting Facebook madah ke projek berharga 24 juta ringgitnya dikemendarkan baruh langgur pemasang Malaysia lumpar ke 10. Klinik tu dekat meri servis ngagai kira 1000 pesakit ari kandang ngelingi Tabuan Jaya, Setutung serta megak Samarahan. Bisik 148 ikut pengerja pangwak bak klinik tu ila. Kelimpah bisik 28 ikut lutur enggau sikuk pakar perubat ruang bilik. Datuk Amar Dr. Sim ngarap ke mayu agi pengerja pengawak pengerai ulih dianjung gawak di Sarawak. Nakak kediatu Sarawak bisik 4,614 lutur serta bergunakan 2,649 ikut agi lutur. Lalu Sarawak bergunakan 17 bilion ringgit kena mengagak engau ngangkat ke pemanah fasiliti pengerai ke udah balak jahit di serta menua tu. Di Limbang, projek ngagak palan pentadbiran berakup IAC Limbang ngau Jematan Sungai Limbang. Sekedar projek pemansang ti dekat tembuk dalam tahun baru. UPS Kerja Raya JKR Sarawak buat sebengkah penerang berita dalam Facebook madah ke IAC Limbang di Pelabak Tembuk dalam bulan 3 2026. Bangunan tu ila deka nyadi landmark baru di utara Sarawak ke deka ngubah landscape pentadbiran pelilih menua Limbang. Tu setipak enggau pengeransing perintah menua ngelatih ke servis ngagai mensia mayuh ari tadbir urus ti manah sereta ngangkat ke profesionalisme enggau integriti pengereja pengawa perintah. Atur tu mega kena nentuka servis ti disediaka ngagai mensia mayuh ngambi efisien agi, lurus sereta bepegu ke rakyat. Skop projek nyengkaum ngaga blok besai 5 ringkat sereta 2 blok tambah 4 ringkat. Nangkan kenya projek ngaga jematan Sungai Limbang naka ke diatu udah manggai 78.77% tembuk. Projek ti dipelabak tembuk dalam bulan 4 2026 tu deka ngemanah kagi bungkur Jalai Alun di bagi menua Limbang. Infrastruktur ti mai empas besai tu dipelabaka deka ngampit ke kaul antara Limbang enggau Brunei Darussalam kelimpah ngenyamai ke agi pemindah rakyat ke diau ba endur nya. Projek tu mega disadang ulih nyungkak sektor pengawa dagang enggau sektor dagang temuai tunggap menua adap kitu sereta nyagu ke pemansang sosioekonomi di Limbang. Siti agi projek ke benung dipejalai jam ke diatu ianya ngaga Limbang Waterfront. Naga ke diatu projeknya udah manggai 45.52% tembuk. Kelimpah hari ngangkat ke pengelikun ba nebing sungai, projek tu deka ngemanah ke agi landscape Bandar Limbang sereta siti ari palan ke ditepat ke temuai. Sarawak berguna ke mayuh agi util kena nangkup penumbuh sektor dagang temuai. Beduduk harinya, kompeni luar amat diperansang ngawal diri ba sektor tu kena nyukung industri hospitality. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah Sarawak ngatur mayuh pengerami ti mandang ke pemayuh temuai ke datai ti nambah. Ambil ke banding Kuching Marathon udah mujur mata beribu-ribu ikut orang ari menua tasik ngambil bagi bak pelandak tu, tu dekat meri pemanah hari sukut ekonomi ngagai industri hospitality orang ti bempui palan makai enggau pengangkut. Yang masuk ke jakut tu lebuh berjadi ke Mata Fair 2025 di Kuching. Ngenang eksponya Dato' Seri Karim madah ke ia pelasar ti mek pangkak ke besai sereta muka awak dagang ngagai pemeku industri dagang temuai. Ekspo ke sekali tu dipasuk lebih 70 pemeku industri. Penumbuh ekonomi Sarawak jam ke diatu berguna ke riput enggau berita ke manah ti ditulis oleh Raban Pemekuh Media. Pengelandik sidak nulis sereta nerang ke bahan berita atau ke artikel oleh mata penetai orang ti meranak ke pukul. Perkara itu dipansut ke Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Dato' Seri Roland Sagah Wee Inn. Ia mega nyemetak madah ke pemesai reti pemekuh media ngenatai ke penerang ke betul bak tiap bengkah berita atau ke riput ti ditulis sidak. Ia masuk ke jakut tu bak teks jakut ia ke dibaca Kepala Bagi Inovasi Upis Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Dr. Cheong Yao Liang lebuh berjadi ke kerja jurai nulis berita dagang ke diatur Gerempung Pengerambai Berita Bebas Kuching Pewarta. Dato' Seri Roland Sagah muji pengawal dipejalai ke pewarta ti ngatur kerja jurainya ti ulih ngansah bakat sidak ke nulis berita ngambil ulih maksud ke riput berita dagang ke efisien. Mensia mayuh ti ngena kain tajung ngericah ke program Miri City Car Free Day saritu tadi. Berjakuk maya berjadi ke program tu, Mayor Miri Adam Yii Siew Sang madah ketuk ngayan ke cara penghidup lama enggau penyerakup raban bangsa kelimpah ngemerat ke pemeruan rampak menua. Bakat tahun seberau tu Miri City Car Free Day meri awak ngagai mensia mayuh sama ngelantang ke hati begulai ngau bala pangan serta diri sebilik. Program tu megak kena nyukung tujuh pemasang mampan gerempung bangsa-bangsa bersatu ti ngemerat ke pengerai ngau pengelantang negeri mampan serta ngurang ke pemansut pemayuh karbon. Tu semenutuk ngau pengawak nempam Miri jadi negeri besai ti gerai bersih ngau mampan. Mayuh macam aktiviti bukai ti diatur nyerumbak program tu bakal pickleball, berperasa pengerai ngau pengawak pemandang pakar pelajar kelimpah lumbak rakyat. 24 tim mudah netap ke diri masuk bak Pekit Futsal Mangkuk Telangusan 2025. Pekit dekat diatur berengkah hari 5 nyentuk ke 6 hari bulan 9 tu bak Dewan SJKC Kiti Long Lama. Kaban Dewan Kaunsil Negeri Telangusan, Datuk Dennis Ngau madah ke pekit tu diatur sabarkas Pampan Telangusan ngena saup kelab main bol Baram. Tuju ia kena ngelatih ke rebak biak hari aktiviti lumba serius ngau timpai perintah dekat nambah ke pemayuh raban nembiak bak pengawak pemansang ramah ngau community. Kelimpah harinya pekit tu megak dikarap oleh ngigak bakat baru bak lumba futsal ngambil ke uliah dianjung berpekit ngagai tikas ke tinggi agi. Hopefully that we can create a platform for them to continue to practice good and healthy life. Ia masuk ke Jakoto bak aum pengarang berita di Miri. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Malaysia Madani Rakyat Disantuni. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.